Nyob zoo sawv ntxov nawb, tag kis no yog vas thib 3 lub 8 hli ntuj 2020 na ib tsoom phooj ywg na. Peb sib caum mus saib lub tab laj Hmoob, es Hmoob tuaj muag paj ntaub Hmoob na. Txhua txhua tag kis sawv ntxov thaum hnub vas cas ces peb cov niam tsev lawv yuav tuaj muag paj ntaub. Lawv ua tom vaj tom tsev ces lawv yuav nqa tuaj nthuav muag nyob rau ntawm thaj tsam thaj chaw ntawm no. Lub tab laj ntawm no lawv twb ua muag li no los tau 20 tawm lub xyoo no lawm. Txhua txhua hnub vas cas ces lawv yeej tuaj muag li no na. Lawv kuj tsis muaj ib lub tab laj loj loj tab sis lawv kuj tuaj sawv ntawm tej ntug kev no, nyias coj nyias tej paj ntaub tuaj nthuav. Tus tuaj saib los yeej muaj, ho tus tuaj yuav los yeej muaj, tus ho nqa tuaj muag los yeej muaj na. Peb mus saib seb tag kis no los los nag seb lawv ho puas tuaj coob. Tiam sis yeej hais ncaj tias lub caij no ces tsis tshua laib muag na paj ntaub na. Yuav luag txog 30 ntawd mas lub caij no lub caij ntawd thiaj li muaj neeg tuaj yuav coob. Thiab los mus rau xyoo no lawm, cov Hmoob Nyab Laj lawv muaj muaj kab mob no lawv tsis tuaj lawm, yeej yog tias tsis tshua muaj paj ntaub ntau lawm. Lub caij Hmoob Nyab Laj ob peb xyoos ntawm ib cov Hmoob Nyab Laj lawv tseem tuaj tau rau teb chaws no na, mas lawv txawv paj ntaub zoo zoo nkauj kawg na, mas lawv yeej nqa tuaj nthuav nrog peb cov Hmoob Nplog muag nyob rau thaj tsam ntawm no. Ces peb cov Hmoob, peb Hmoob lub tab laj Hmoob tab laj muag paj ntaub ces li no na, vas cas sawv ntxov na. Los saib seb puas muaj paj ntaub zoo nkauj tag kis no. Tag kis no lawv kuj tuaj tsis coob heev thiab na. Paj ntaub yeej zoo nkauj kawg nkaus li, xws li tus no los lawv yeej ua tau tshiab kawg nkaus li na. Lawv tuaj muag li no xwb tiag, nyias tuav nyias li xwb, yeej tsis pua ib qho chaw qhov twg muag, nyias tuav nyias muag nyias li no. Saib seb nyiam qhov twg ces sib hais nqi haum ces yuav li xwb. Tus no los yeej zoo nkauj kawg thiab tus no, tab sis nws tsis kam muag, nws loj dhau rau yus lawm. Zoo nkauj kawg na, sawv daws nyias tuaj nres nyias pawg lug li no muag xwb ntag las. Lub caij no Hmoob kuj tsis tshua coob lawm vim tias lub caij ntuj nag lawm ces nyias mus ua nyias liaj nyias teb lawm thiab. Zoo nkauj npaum no na. Zoo nkauj tshaj li na daim no. Cov ntawm no ces ho tsis tau xaws na, cov no tsis tau xaws tab sis nyias muaj nyias nqi os. Yeej zoo nkauj tib yam nkaus li, cov tsis tau xaws no ho nyuaj pheej yig zog. Ces yog hais tias leej twg txawj xaws txawj thaiv lawm ces nyias ho mam ho tuaj yuav cov tsis tau thaiv no. Ho yog leej twg ho tsis txawj thiab maj lawm no ces lawv kuj muaj cov ua tiav los tuaj thiab. Nyias txawj ua nyias li lauj, nyias nyias tuaj nyias nqa nyias hom tuaj li na. Ib tug ua txawv lawm ib yam li na, nws muaj nyias tswv yim ua paj ntaub zoo nkauj xwb na. Xws li tus no cov los zoo nkauj tshiab tshiab kawg nkaus li os. Ho tus pem no cov los nws tsis tau thaiv thiab, nws muaj ob peb ce, muaj hnab, muaj hlua tav, muaj tsho khuam tib si, cov tsho khuam tsis tau xaws los muaj tib si li os. Nyias ua nyias, lub caij no mas lawv ua teb thiab lawv kuj tsis khoom thiab, cov es lawv ho tsis ua liaj ua teb los lawv yeej tuaj ua paj ntaub no muag ces ib txhia muaj txheeb ze nyob sab ub ces cov txheeb ze lawv kuj pab xa mus rau cov txheeb ze pab muag rau lawv ho. Cov lawv ho tsis muaj txheeb ze ces lawv ua tiav ces yeej nqa tuaj tso li no muag na. Tuaj tso li no ces tus nyiam ces ho yuav, ces ua tsis tau tiav los tus nyiam coj mus thaiv xim dab tsi tso tus paj ntaub dab tsi los nyias mam coj mus ua nyias rau. No ces lub taj laj paj ntaub Hmoob no mas lawv yeej ua los tau 20 tawm lub xyoo no lawm. Cov no ces yog kaus mom no ces mam coj mus xaws ua cov kaus mom, kaus mom paj. Cov no yog paj ntaub cog ci os, cov no. Paj ntaub cog ci ces lawv cog ci tag xwb mas coj mus thaiv tus ntaub liab ntaub ntsuab rau na. Ntau ntau kawg li mas ua txog pua pua cev tuaj xwb. Cov no yog paj ntaub cog ci. Cov no yog kaus mom, cov no coj mus zoo nkauj tshaj li. Yog kaus mom na, cov kaus mom paj na cov no. Tus koj yog tus dab tsi tus no na? Plab tav los? Tsis yog cov muaj ntsais yom? Cov koj ib txoj li cas yog tsis tau xaws li koj na? Koj muaj kub. Ces kuv coj nej tuaj saib peb lub taj laj sawv ntxov muag paj ntaub li no xwb, lwm niaj lwm zaus peb muaj sij hawm los puas yog tias lub caij Hmoob ho tuaj muag coob tshaj qhov no kuv mam ho rov qab tuaj thaij rau nej saib dua na. Peb sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus ib tsoom phooj ywg.